Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas sawv daws nyob rau saum huab cua thiab nyob rau saum YouTube. Hnub no kuj yog tias hnub xiab 1 tias lub 7 hli 2024. Es vam thiab cia siab hais tias lub hli tshiab lawm ces tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yuav ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej. Es hnub no los kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv yuav tawm los tham txog rau ntawm qhov xov xwm nyob rau ntawm hais tias niam tais tuaj ntaus ntxhais rov qab, uas muaj li ua tsaug ntau rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab los txog rau ntawm tus tswv uas tso qhov video ntawm no na. Es ho tau pom lawm no ces tau muab tso me ntsis me ntsis li no tuaj rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws sab ntuj nraum ub nraum no txhua leej txhua tus phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua. Ho tau pom ces tau muab share muab tso nthuav tawm los mus rau saum huab cua kom tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas thiab los yog tias muaj ntxhais, ces sawv daws yuav tau tsum nco qab ntsoov hais tias yus tus ntxhais tsis yog mus ua dab tsi yom, kuj yog mus ua neej xwb, ces sawv daws yuav tsum zam txoj kev dav rau thiab es tsis txhob ua li ntawd na. Ces txij no tod caw sawv daws los mloog tsuas ntxiv, kuv yuav muab tham mus rau yav lawm saum toj. Uas nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, qhov no ces kuv muab tham li no tuaj rau sawv daws. Ces tsis paub hais tias cov laus nws muaj khib muaj nkhaus muaj caub muaj chim rau leej twg los yog tias rau ob tog zoo li cas. Luag niaj hnub piv txoj lus hais tias thaum ua neej nyob tsis tau muaj tub muaj ntxhais, koj los tsis tau muaj zoo rwg tub, kuv los tsis tau muaj zoo rwg ntxhais. Ces ua neej nyob tseem sib ceg sib ntaus, sib tsuab sib tsob, ua ntxhov quav niab los vau ntxhov txoog. Ces txawm hais tias kuv tsis tau koj nias, tsis tau nias koj ntug teb, koj tsis tau nias kuv ntug lav, kuv tsis tau nias koj ntug txaj, koj tsis tau nias kuv ntug chaw los vim yog hais tias ua neej nyob hais lus tsis tshua sib nkag siab, ces txog thaum koj muaj rwg zoo tub kuv muaj rwg zoo ntxhais, ces thaum ntawd los mus txog rau tej laus uas txoj kev cai ces lawv tsis xav kheev tej tub ntxhais los mus sib yuav es ua neej. Tsam tsuas yog tau ntxhais tau vauv tau tub tau nyab xwb, txog tej laus ces tsis muaj niam poj cuag yawg cuag, tsis muaj cuag tub cuag ntxhais no na yom. Ces peb Hmoob lub siab peb thiaj li coj ua nqaij ua ti thiab coj los mus txog tej muaj kev caub kev chim los mus txog rau niaj hnub no, thiaj tsis pub rau cov ntxhais sib yuav, cov tub sib yuav, uas tej coj lawm los tseem sib mus ntaus tab tau rov qab. Nyob li ntawm qhov video sawv daws tso ntawm no na yom. Ces kuv hais rau sawv daws hais tias peb yuav tsum zam txoj kev dav rau cov hluas, vim hais tias tej laus niaj hnub hais tias sib ntxub tswb tsaws tab sis tej hluas tuav tes zuj zaws. Peb pom tej laus nws pom nws chaw kaj ntug xwb, tsis pom tej hluas chaw tsaus ntuj. Mas tej hluas thiaj ua luaj, txawm hais pes tsawg los tsis yeem, hais pes tsawg tsis yib, txog thaum kawg tej coj los no ces niam tais thiab yawm txiv los yog pog thiab yawg no los sawv daws yuav tsum zam txoj kev dav rau, tsuas yog tias lawv lub neej, lawv raws lawv lub siab nyiam raws lawv lub siab ntshaw, es kom lawv ua neej txawm tsis txog txij twg los lawv tsis pom qab nrog tej laus, tsis pom qab nrog niam thiab nrog txiv na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Ces kuv thiaj li muab tham los li no rau sawv daws hais tias peb yeem cia lawv sib yuav, peb tsis yeem cia txog rau thaum kawg uas mus txo txoj sia rau peb ris, peb poob dej poob cawv poob tsiaj poob txhu coj los ua lub plag lub xau los coj los ua lub ntees, tiam sis peb poob nthav ib tug neeg lawm ces qhov no haj yam tu siab tshaj rau qhov tias peb tsis tau kev ntoj thuv los tias peb tsis tau niam poj cuag thiab yawg cuag na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Peb yeem cia lawv sib yuav lawv, tsuas yog tias peb tsis tau los tseg tsuas lawv cov hluas tau lawv ua neej tshav ntuj ces hnub qab thaum ntsis lawv nkim tsis txog xav tsis txhua los xij, lawv nkim txog xav txhua ces lawv kuj yuav cev tias hwj dej qab zib rau yus haus thiab los lub ncuav nthees thiab los kuj yog na yom. Ces thiaj muab tham los txog rau qhov ntawm no ces tham li no na. Kuv thiaj muab tham mus txog rau ntawm uas kuj yog muaj nyob rau ntawm peb teb chaws kuj yog muaj ib txub, nyob txog rau tej laus kuj tsis heev sib hum them thiab, thiaj los txog rau cov tub ntxhais kuj tau sib yuav. Ob, tag kis sawv ntxov thaum uas tsib sij pom kev ntawd xwb ces tus niam tais yeej tuaj txog ntua tib tug hawb huav cuag tus maum dais na. Tuaj cab ces cab lwj cab liam, ob, yub hnub ntawd kuj yog nyob rau nraum zoov muaj ib lub niag tog peb Hmoob cov niag tog ntoo txua plaub tug ceg nte qis tsawv txij nkaus qab caug thiab. Niam tais ces tuaj loj zog ob txhais me npab thiab lub me taub hau qawm tes rub lwj rub liam, tus me ntxhais ces me tsho yawm tag khiab mis yawm tag nyo mis ntxo leeg ho tav tawm rig ntawm npaum nkaus hnav tsho Hmoob Lees thiab tav li hais xwb ntag. Ces thaum ntawd tus vauv tis yos hlo yav niag duav nqe yav nram lub pob tw rau niag vauv ces khawm nkaus duav nqe tes sib qiab kiag ces sib cab cuag npua coj cuab no. Cab lwj cab liam, niam tais ib zog ces niag vauv tib zog, niam tais ib zog niag vauv tib zog ces niag ntxhais yeej ua tib tug niag peem nrees caj dab qaij leg rov rau niag vauv sab xwb vim lawv cov tub ntxhais hluas lawv sib nyiam lawv sib yuav ne, tsis yog coj mus tua noj ne. Ces cab lwj cab liam thaum 5 sij sawv ntxov ces cab cab tag nto 9 sij ces thaum ntawd ces cab cab lwj cab liam los cab tsis tau. Niag ntxhais los tsis mus, niag vauv los tsis tso, cab cab niag ntxhais ris hle tag nrho, niag vauv ces qiab nkaus yav niag duav nqe pob tw nrad ces kev rub niag ntxhais ris vov rau kev los nrog niam tais sib nriaj rau niag ntxhais xwb ces ntshe niag ntxhais mob laug tag nrho rau thiab. Uas cab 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 tsheej niag tav su twb cab tsis tau niag ntxhais rov qab. Ces thaum ntawd niam tais ces ub cab cab tsis tau ces txawm yog tias niam txiv pog yawg muaj kwv tij neej tsa niam hlob txiv ntxawm nyob rau ntawd los vim tias Hmoob txoj kab txoj kev, koj yuav mus cheem yuav mus hais los thaum ntawd tsam tau ib tsuas los ris thiab. Ces thaum ntawd tes xij peem kav chawj, ces niag vauv thiab niag niam tais thiab niag ntxhais lawv sib nriaj lawv xwb, nriaj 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 txog thaum kawg tes nriaj tsis tau na. Nriaj tsis tau tes thaum ntawd tes niag niam tais tso plhuav tseg ces niag niam tais mus tsev tes niam tais quaj vawg vwg ces foom lwj foom liam niag ntxhais thiab niag vauv. Tes cem do cem dig mas ua yog saib tsis taus muaj saib tsis taus dig tsis muaj dig, niam tsis pom nws ua niam cab niam tsis tso. Ho niag ntxhais los nws tu hlob no niam saib tsis taus nws, nws cab los niam tsis rov qab, niam tsis tau nws lub niag ntsej muag. Ua niam rhuav nws lub ntsej muag ces ib sim neej ces nws mus ua niam tais. Ces lawv tias ntxhais thiab vauv ces nws yeej yuav tsis ntoj tsis thuv thiab nws tsis khiav li no na. Ces cem foom cem foom ces toj rov qab lawm thiab txog thaum kawg sawv daws thiaj li saib ua neej txog thaum kawg. Tus nws tsis kheev yuav, tus nws cem cem uas nws tsis kheev niag vauv yuav kiag los nws niam nriaj lwj nriaj liam. Ob, txog thaum ntawd nws thab niam nco qab lawm, nws tuaj mus noj tshaj plaws thiab nws cav ua tsiaj rau niag vauv ntawd tshaj plaws thiab. Ib qho liaj ib qho teb tsis tag los niam hu rawv niag vauv ntawd hu niag ntxhais ntawd tuaj pab. Ib qho tsis tau noj ces niam kom rawv niag ntxhais niag vauv ntawd yuav rau noj. Yus yog yam li hais tias yog me tub me nyuam ces yeej tsis hais li cas, lawv quav lawm zis ces yeej coj pub rau noj xwb. Tab sis nws ua lwj ua liam nws tsis nco txaj muag lawm los cas, nws tseem los mus pheej lwj pheej liam li ntawd dhau ces tom qab no hauv yaug nws niam muab tus niag ntxhais tus niag vauv uas nws nriaj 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 tsis kheev yuav nws coj los ua chaw ntoj chaw thuv chaw txib chaw hu mas qab vag tsib taug nws niam tuaj hu du lug vas koj los sab niam cab tsis tau coj los nkig vaj nkig tsev kiag los thiab na. Sib cab sib cab tsheej tav su mas ub thaum ntawd lawv tsev niag Hmoob ntawd peb sawv daws yeej mus ntsia thiab. Tseem puab ncaj ib nyuag lav taum uas lawv hais peb Hmoob ib txwm ua taum si no nyob rau hauv tsev muab qhav rau saum qhov cub ces tsw taum lwj ntxiag thiab mas xyov yog ib co me ntxhais vauv ntawd nws sib nriaj ua tsw paus thiab los yog sib nriaj thim mas yog rau tsw dab tsi thiab mas tsw qaub niab uas zoo li ntawd xwb. Sawv daws kuj xav tias hu, ua cas nws yuav tsw txhua tsav txhua yam npaum ntawd, tab sis qhov tseeb tiag yog lawv ziab nyuag lav taum nyob rau saum qhov cub ces lawv puab cov niag taum si no los tsw thiab ces niam kev sib cab los niam kev luag kev cab kev luag mas kev cab los kev quaj kev hle ntswg, ua ua tsam niag vauv swb niag vauv quaj ib nrab thiab ua niag ntxhais mob laug tag rau ob niag sib nriaj ces niag ntxhais quaj thiab. Cab cab tsis tau ces niag niam tais mus tsev ces niam tais quaj tus tus niag nyuam yaus vwm mis thiab. Ub, cov niam tais tuaj mus ntaus ntxhais mas kuv pom lawm thiab ntag na. Kuj tej qhov muaj kuj nyob li yog kev yog cai nyob li zoo saib, muaj tej qhov mas ua txav tag tag li lawm thiab. Uas thiaj li muab tham rau ob peb tseem hawm los mus txog rau cov niam tais tuaj ntaus ntxhais li no rau sawv daws saib. Ces ua Hmoob nyob rau ntiaj teb no tos li muab tham nthuav tawm li no rau sawv daws tau saib los vim leej twg kuj yeej yog txiv neej yog poj niam yeej txawj sau txij sau nkawm ces txawm yus yog niam tais los yus yeej yuav tau ntaus ntxhais tej lwm thiab. Yus yog poj yog yawm los ntshe yus yuav tau tswm qav yeeb thooj tej lwm thiab. Yus yawm txiv los yuav tau tswm qav yeeb thooj thiab, poj yawm ces yuav tau ris qav yeeb thooj tawg na. Ces thiaj li muab tham li no tuaj rau saum huab cua rau muaj tub muaj ntxhais uas tseem tab tom muaj tub muaj ntxhais zoo muab nyab zoo yuav vauv ces yuav tsum ceev faj los mus txog tej ntu no thiab. Ces tshwj xeeb ces peb yuav yug los hla txoj kev neej kev tsav kev ntoj kev thuv. Tub los peb yug los nyob ib caj qaum roob tsis nyob ib yig na. Ces peb yuav tsum nco qab ntsoov hais tias tus ntxhais qhuav peb yug rau luag xwb, nws nyiam leej twg, nyiam mab nyiam suav, puab yib pob thawj los kav liam, tsuav yog ua lub neej zoo, tsis ua rov ua rais, tsis ua ob peb tom xwb na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Uas thiaj los muab tham me ntsis me ntsis li no rau sawv daws xwb. Txawm tham tau yog los sawv daws ho sib cog yuav, tham tsis yog los sawv daws kuj sib cog tham pauv tswv yim laug sij hawm lub hnub nyoog rau saum huab cua xwb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus los txhob xav li cas thiab. Muaj li cas los peb mam sib ntsib dua lawm lwm zaj rau lawm saum toj na.